Alright, chill ride tayo. Meron tayong kasama sa pag-chill ride. Ito. Si... Chill ride din siya, oh. Naka-helmet siya, kompleto yan. Oh. Naka-helmet yan. Oh. Chill ride, si Duckling. Yeah. Chill ride lang siya, oh. Oh. Chill ride pa more. Yeah, may si Duckling, ah. May bling-bling to. Naka-bling-bling pa yan. May shades pa yan, eh. Kaya lang. Nakikita pa. Ayan. Kaya lang, di makita. Ito. Ayan, oh. Chill ride, naka-shades pa yan, oh. Ay. Grabe naman si Duck. Full battle gear talaga. With the bling bling. Oh. Bling bling. 32 karat. Yeah, Duck. Oh. Diba? Saan pa kayo dyan, oh. Oh. Sheesh.